Сывлӑх сунатӑп. Экран умне ҫӗр ӗҫченӗсене, ялта пурӑнакансене тата республика аталанӑвӗпе кӑсӑклакансене йыхравлатпӑр. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Кӑҫал ҫуркунне иртерех ҫитрӗ. Техникӑна хире кӑларма хатӗр тӑмалла асӑрхаттараҫҫӗ ял хуҫалӑх специалисчӗсем. Шӑпах кӑҫалхи ҫураки хӑйне евӗрлӗхӗ пирки ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тата район пуҫлӑхӗсем канашлӑва пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Кӑҫал вӑл Вӑрнар районӗнче иртрӗ. Ҫураки умӗнхи канашлӑва яланах кал-кал аталанса пыракан предприятисенче йӗркелеҫҫӗ. Ҫапла майпа хуҫалӑх ертӳҫисем, район пуҫлӑхӗсем тата ял хуҫалӑх пайне ертсе пыракансем чи лайӑх тӗслӗхсемпе паллашса вӗсен опычӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Хальхинче ҫӗр ӗҫченӗсем Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ агрохолдинг ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Кунта 1100 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх, республикӑри чи пысӑк ферма ку. Иртнӗ ҫул кашни ӗнерен 5600 килограмм сӗт суса илнӗ. Кӗркунне кунта тепӗр икӗ вите хута ярса выльӑх шутне икӗ хут ӳстересшӗн. Предприяти ертӳҫи ӗне тупӑшлӑ выльӑх тет. Анчах ун пек пултӑр тесен перекетлеме те, теветкеленсе ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме те тивет. Акӑ кунта юлашки ҫулсенче куккурус ӳстерессине мала хураҫҫӗ. Выльӑхшӑн вӑл тутлӑхлӑ апат. Гектартан тухӑҫӗ те пысӑк. Ҫав вӑхӑтрах тыр-пул ҫитӗнтернӗ чухнехи пек ҫанталӑк улшӑнӑвӗсенчен шар курмасть. Ӑна хӗл ларичченех пуҫтарма пулать. 10,000 гектар ҫӗр ҫинче тыр-пул, курӑк акса илеҫҫӗ кунта. Калӑпӑшлӑ ӗҫсем тума техникӑна ҫӗнетме тивнӗ. Ҫак Джунгельский селка питӗ вӑл харӑс виҫӗ-тӑватӑ операци тӑвать. Мӗншӗн тесен вӑл хӑях культиваци туса пырать, хыҫҫӑн хӑях акать, и хӑях, ун хыҫҫӑн хӑях катковать туса каять. Ҫак селка акса кайнӑ хыҫҫӑн шӑтасси тырӑ питӗ пӗр пек шӑтса тухса ларать, и акса кайнӑ хыҫҫӑн пилӗк-ултӑ кунтан питӗ сип-симӗс пӗр пек шӑтса тухса ларнӑ уже. Кунта ӗҫлекенни те пӗр механизатор и икӗ водитель тырӑ успевать туса тата селка возить туса. Кун пек сеялка пирӗн иккӗ, икӗ сеялкӑсем. Пысӑк участоксене акса пыратпӑр ҫак сеялкӑсемпе, а пӗчӗк участоксем пулсан вӗсене кӗртсе яратпӑр обычно хамӑн хамӑр сӑсӑ пять сеялкӑсем вот. Ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ техника унччен те йӳнӗ пулман. Халӗ вара доллар хакӗ ӳснӗрен чылай предприятишӗн ытла хаклӑ. Хамӑр ҫӗршыври заводсем сӗнекен техникӑна та пӗрре мар хак панӑ. Шел, хальлӗхе вӑл тивӗҫтерсех ҫитереймест. Николай Аливанов пӗлтернӗ тӑрӑх, ку сеялкӑпа лартнӑ лаптӑкран тупӑш 20-30% ытларах. Унсӑр пуҫне пирӗн регионта ҫӗр нумаях мар. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пек пысӑк агрохолдингсем сахал. Фермерсемпе вӑтам хуҫалӑхсене пӗчӗкрех техника кирлӗ. Канашлура вӗсемпе те паллашма май пулчӗ. Калӑпӑр акӑ ӗне сумалли аппарат. Розеткӑна ҫитмелле те. Вара ӗне ҫиллине лартас пулсассӑн вакуумна куна туртса лартатпӑр та кун пек. Поступать тутӑр сывлӑшӗнче. Вара ҫиллисене кӗртсе лартнӑ хыҫҫӑн картлапрӑр, чтобы кунта подача молока уже бидона кайтӑр. Суса пӗтеретпӗр те бидонне сӗтне переливать туса процесс мойки он пит ҫӑмӑл. Ҫур витре шыв ӑшне просто доильный аппаратне ҫак сосковрезнине пӑрахатпӑр та доильный аппарат то же самое ҫутатпӑр та ҫав витрери шыва ӗмсе килнӗ хыҫҫӑн бидонне просто чӳхетпӗр. Анчах каллех ют ҫӗршывра тунӑскер. Раҫҫейре кӑларнине те илсе килсе пӑхнӑ-мӗн. Анчах ун двигателӗ машина ҫӑвӗпе ӗҫленӗрен хӗлле шӑнса ларнипе нушалантарнӑ. Вакуумпа ӗҫлекеннине кӑларсан предпринимательсем сутма хатӗр теҫҫӗ. Йӳнӗрех пулсан ҫынсем тата та ытларах илӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 565 000 гектар ҫинче ҫӗр ӗҫӗсене туса ирттермелле. Чикӗ леш енче пахча ҫимӗҫ, аш-какай илсе килме чарӑннӑран вӗсене хамӑр патра туса илессине мала хума палӑртнӑ. Халӗ шӑпах ҫак улшӑнусене шута илме вӑхӑт. Пахча ҫимӗҫ, ҫӗрулми хакӗсем питӗ лайӑх пулчӗҫ ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли. Ҫавӑнпа та паян вот ҫуркунне ҫитет, пирӗн ҫак пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми лаптӑксене ӳстересси паллах кирлӗ. Лартнӑ тӗллевпе 3000 гектар пирӗн нумайрах ҫӗрулми ял хуҫалӑх предприятийӗсем лартма шанӑҫ пур. Хуҫалӑхсем ун патне хатӗрлеҫҫӗ, вӑрлӑхсене те ҫителӗклӗ хатӗрленӗ тата минерал удобрени вӗсем валли тата ытти те веҫех хатӗрлеҫҫӗ. Эп шутлап, что килес ҫул пирӗн продукци нумайрах туса илетпӗр. Кӑҫал ӗнтӗ продукци нумайрах туса илетпӗр. Эпир пӗтӗм ял хуҫалӑх продукципе илес пулсассӑн хамӑра хамӑр шултра мӑйракаллӑ выльӑх какайсӑр пуҫне ыттине веҫех ҫителӗклӗ туса илетпӗр. Ҫавна шута хурса илсе паянхи куна вот пирӗн тухмалла федеральнӑй сетевой магазинсене. И продукцине сутӑнать-тӗк-и, ӑна сутма тӑрӑшмалла. Шел те, паян ӗҫченӗсенчен ытларахӑшӗ пахча ҫимӗҫе хиртенех сутать. Ҫакна тупӑша ҫухатнипех танлаштарма тивет. Пӗлтӗр кӗркунне ҫӗрулми 8-12 тенкӗ тӑнӑ пулсан, раштав-кӑрлач уйӑхсенче вӑл 20 тенке ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх министерстви пахча ҫимӗҫ управӗсем тума сӗнет. Ку енӗпе патшалӑх пулӑшӑвӗ те пур. Иртнӗ ҫул федераци тата республика бюджетӗнчен 60 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. 25 пин тонна пахча ҫимӗҫ хумалӑх, управ тума пултарнӑ. Паянхи хаксене шута илсен тӑкакланӑ укҫа-тенке ҫур ҫултан пуҫласа ҫулталӑк ҫурӑра тавӑрма май пур теҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ҫине-ҫинех хӑш-пӗр районсенче типӗ ҫу килет. Ҫавӑнпа хирсене шӑварма сӗнеҫҫӗ. Ку тӑкаксен пӗр пайне те бюджетран саплаштарма палӑртнӑ. Проект Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ирттерекен инвестици проекчӗсен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Ӑна малалла тӑсасса шанаҫҫӗ. Агроинноваци специалисчӗсем вара ҫурхи нӳрпе усӑ курса юлма сӗнеҫҫӗ. Вӑл пӑсланиччен тыр-пула акса хӑвармалла теҫҫӗ. Кӑҫал хусамӑк куратӑр, ҫанталӑкӗ пӑртак иртерех килет. Ҫакӑнта юрта выртакан шывӗ кӑҫал сахалтарах. Ҫавӑн пирки ҫуракине питӗ хӑвӑрт ирттерсе тӑмалла. Аслӑ ӑрури ҫӗр ӗҫченӗсем палӑртаҫҫӗ, ӗлӗк теҫҫӗ ҫӗр пиҫсе ҫитмесӗр ӗҫлеме тухман, халӗ ытла ир тухаҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫак мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл? 50-60-мӗш ҫулсенче кӑҫалхи хатӗр пӑхрӑмӑр та пирӗн ҫакӑнта температура те пӑртак хӑварнӑ, средней температури. Ҫавӑн пирки юлашки ҫулсенче пӑхатӑр е ҫурхи иртерех килет, е иртерех килет те кайран пирӗн тӑхӑр шӑнтса хурать. Е юлашки ҫулсенче пӑхатпӑр, кашни ҫул халь или разный вырӑнсенче мӗнле калаҫҫӗ, влага ҫитмест. Ҫамрӑки заслушанные явленисем тухма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки климат пӑртак улшӑннӑ. Ҫав климат улшӑннӑ вӑл пӗрремӗш. Тепре вӑл тогда пирӗн ҫак технологин тоже улшӑнса пырать. Ҫавӑн пирки технологисем улшӑнаҫҫӗ, климат улшӑнать. Ҫавна пирӗн пӑхса пырса ӗҫлеме вӗренмелле. Ҫурхи ӗҫсене ирттерме вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан вӑл ытларах та. 80 проценчӗ кондициллӗ. Улатӑр, Ҫӗмӗрле районӗсем ку енӗпе ыттисенчен юлса пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсем хӑйсем хывса хӑварнӑ вӑрлӑха хатӗрлеҫҫӗ, ҫавӑн пекех ҫӗнӗ йышшисене туянаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул илсессӗн ӗнтӗ пирӗн ҫав патшалӑх пулӑшӑвӗ енӗсем улшӑнусем пур. Енчен те илсессӗн ҫав элитлӑ вӑрлӑхсем туянакансем валли пире ставкӑсем пысӑклатса пачӗҫ федеральный бюджетран. Улма туса иле, ҫӗрулми туса илекеннисене ставкине вунӑ хут пысӑклатса пачӗҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн. Тата тырӑ ӳстерекеннисем вара тырӑ илессине элитлӑ вӑрлӑхсем кӗртрӗҫ кӑҫал субсиди тума. Сухаласа акакан ҫӗрсен ҫуррине пӗлтӗр удобрени сапнӑ. Паян 7000 тонна яхӑн кӳрсе килнӗ, ку палӑртнин 34 проценчӗ. Удобренисемпе илсен, паянхи куна илсен кӑштах начартарах пирӗн лару-тӑру. 26% хатӗр, вӑл 707 тонна. Ҫине-ҫинех калаҫҫӗ, минераллӑ удобренисем ҫителӗклӗ мар. Тен, ку енӗпе, калӑпӑр, мӗнле те пулсан патшалӑх программи кирлӗ. Енчен те ҫынсем хӑйсем, хуҫалӑхсем хӑйсем туянма вӑй ҫитереймеҫҫӗ пулсан, мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл ҫакӑ ҫителӗклӗ хатӗрлесе ҫитерейменни? Ну, ку ӗнтӗ, паллах, ҫак удобренисем, минераллӑ удобренисем хакӗсем ӳснине паллӑ ӗнтӗ. Ну, малтанхи ҫулсемпе илсен, минераллӑ удобренисемсене субсиди пулнӑ 30%. Ҫав вӑл чӑнах та питӗ пысӑк пулӑшуччӗ. Пӗтӗм хуҫалӑхсем те, руководительсем те, фермерсем те ҫакна калаҫҫӗ. Паянхи куна илсен вӑл ҫав пулӑшу ҫук. Анчах та вот минерал удобренисем вӗсем ӳссех пыраҫҫӗ кашни ҫулах. Ну, тата ӗнтӗ тепӗр пӗлтерӗшлӗ япала вӑл районта, пирӗн районта ҫак биологизаци земледелипе тепӗр ӗнтӗ ытларах сидеральный культурӑсем акма пуҫларӑмӑр. Вӑл тоже минерал удобренисене сахалрах носить тутарма пулӑшать. Ҫав вӑхӑтрах выльӑх тытакансем валли ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Ҫакӑ республикӑри мӗнпур хуҫалӑхах пырса тивет темелле. Юлашки вӑхӑтра ҫӗр ӗҫӗпе тӑрмашаканнисем те майӗпен выльӑх тытасси патне куҫрӗҫ. Сӗт урлӑ ытларах тупӑш илме пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Пӗр килограмм сӗт суса илсе сутаканнисен валли, хуҫалӑхсем валли ҫӑмӑллӑхсем туса пачӗҫ. Вӑл ӗнтӗ ҫав жирностьпа, белокпа показательсене халь учитывать тумастпӑр. Кам кӑҫал сӗт суса илсе сутакансене пурне те, кам выльӑх пуҫӗ усрать, сӗт паракан выльӑх пуҫӗсем валли ҫавсем пурте субсиди илме пултараҫҫӗ. Документсене вӑхӑтра Минсельхоза тӑратсассӑн ял хуҫалӑх предприятисем, фермер хуҫалӑхӗсем эпир вӑхӑтра ҫав субсидине паратпӑр. Ҫав пӗр килограмм сӗт суса илекен субсидине кӑҫал эпир 15-мӗш апрель валли куҫарса ярасшӑн. Ну, вӑл юлашки пулмасть-ха укҫи тата вот правительство шайӗнче халь вопрос решать тӑваҫҫӗ, тата хушса парасси пирки калаҫаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ял хуҫалӑх предприятийӗсем кӗске вӑхӑтлӑха 170 миллион тенке яхӑн кредит илнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах. Халӗ банкра 20-е яхӑн заявка выртать, ку тепӗр 170 миллион тенке яхӑн. Вӑтамран банксем кредита 20-23 процентпа сӗнеҫҫӗ. Анчах кризис тапхӑрӗ пулнине шута илсе Раҫҫей правительстви 2015-мӗш ҫула процентсен бюджетран саплаштаракан пайне ӳстерме йышӑннӑ. Кӑҫал эпир ҫав кӗске кредитсемпе тата ҫав ял хуҫалӑх тытса пыракансем ял мӗнле калӑпӑр ЛПХ тетпӗр тепӗр вӗсене, да, фермер хуҫалӑхӗсем ЛПХ. Вӗсемпе субсиди парассипе пӗлтӗрхи долгсене тӳлесе татрӑмӑр. Ҫавӑнпа та халӗ уже январь-февральсене куҫарма пуҫлатпӑр ҫак инвестиционный кредитсемпе. Ҫак эрнере укҫа куҫарса яратпӑр 95 миллиона яхӑн. Вӑл процент виҫин те субсидилесси халь пысӑклатрӗҫ. Федеральный укҫаран илсессӗн тата республика бюджетӗнчен илсессӗн пӗрле 17% ҫурӑ почти возмещать тӑватпӑр. Банкра если кредит илеҫ пулсассӑн 20-25 процентпа илеҫ пулсассӑн, то ял хуҫалӑх предприятисене 17% ытла субсиди куҫарса паратпӑр. Вӑл ӗнтӗ нагрузка тепӗр хан тепӗр хуҫалӑха 5-6% ларма пултарать. Вӑл питӗ пысӑк ҫӑмӑллӑх тесе шутлатпӑр. Ҫав хушма хуҫалӑх тытса пыраканнисене, фермер хуҫалӑхӗсене, вӗсене те ҫав шутпа халь субсиди паратпӑр, 11% таран субсидилесе паратпӑр. Вӑл пӗлтӗрхипе халь шутласассӑн ытларах. Ҫӗр ӗҫӗ паян бизнес саккунӗсене пӑхӑнать. Тӗп тӗллев тӑкаксене чакарса пысӑкрах тупӑш илме вӗренесси. Анчах тупӑш кӳрекен ҫӑлкуҫсенчен пӗри ҫӗр вырӑн-вырӑнпа пушӑ выртать. Район администрацийӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх паян 49 пин гектар сухаланмасть. Анчах ял хуҫалӑх министрӗн шучӗпе ку тӗрӗс мар хисеп. Лаптӑк икӗ-виҫӗ хут пысӑкрах пулма пултарать. Район пуҫлӑхӗсене кашни гектара шута илме, документсем хатӗрлесе реестра кӗртме сӗнеҫҫӗ. Акӑ пӗлтӗр 9 пин гектара пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Тепӗр 3 пин гектар хыт-хура кашлакан лаптӑксем тупса палӑртнӑ. Кашни ҫӗр лаптӑкӗн хуҫи пулсан ҫеҫ ҫут ҫанталӑк пурлӑхне упрама пуҫлӑпӑр. Кун пирки ялта пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ май пӗрре мар хускатаҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫырма-ҫатраллӑ, ҫӗрӗн пулӑхлӑ сийне упраса хӑварасси пӗрлехи ӗҫ пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Шкулсене явӑҫтарса ӑҫта ҫырма-ҫатрасенче пирӗн унта йывӑҫсем лартмалла. Йывӑҫсем лартнӑ хыҫҫӑн сыхласа хӑвармалла выльӑх-чӗрлӗх ҫисе ан ятӑр. Ун пеккисем те нумай. Ҫавна пирӗн хамӑр пурнӑҫра урӑх шая ҫӗклесе ӗҫсене туса пыма вӗренес. Юлашки ҫулсенче ҫӗртен эпир ытларах квартирлетпӗр гумус теҫҫӗ. 25 центнер илетпӗр ҫӗртен урожай. Ҫавӑнпа эпир тухать ытларах эпир чем панӑ минеральный органический удобренисемпе. Ҫавӑн пирки ҫӗре эпир япӑхлатса пыратпӑр. А вӑл ҫӗр вӗт час пиҫмест. Он ҫӗр-ҫӗр ҫул ҫиртет вӑл пулни. Ҫавӑн пирки эпир халь ҫак ӗҫе тумасан хамӑр ӑрӑва тепӗр поколенисене япӑхлатса хӑваратпӑр ҫӗрсене. Ҫавӑн пирки пирӗн ҫакӑнта куҫмалла калаҫнӑ биологизированный земледелие. Ҫак пирӗн ҫӗре ҫак органикӑна каялла памалла. Эпир ӑна пама пултаратпӑр ҫак выльӑх-чӗрлӗх отхочӗсемпе е халь вӑл мӗне калаҫҫӗ симӗс удобрение. Вӑл ҫак сидеральный культурсене ҫӗре хӑвармалла. Ҫак тырӑ туса илнӗ улӑма тоже вакласа ҫӗре хӑвармалла. То есть ҫавӑн пирки пирӗн ӗҫлемелле. И тата ҫак технологисем халь тем те пур сухалама та пулать. Е ҫак ҫӗре ҫилтен мӗнле каламалла обработка тума пулать. Е тогда ним тумасӑр лартма пулать вӑл калаҫҫӗ вырӑсла спахоты, минимальная обработка или ноутил теҫҫӗ. Ҫӗре юратма, хисеплеме вӗренес тесен тӗслӗхне шырама айккине каймалла мар. Хӑй вӑхӑтӗнче Аркадий Айдак ҫырма-ҫатрасемпе ҫӗр эрозийӗпе кӗрешсе ҫӗршывӗпех палӑрма пултарнӑ. Ҫӗре юратни тупӑш илме чӑрмантарманнине ӗнентернӗ. Виҫӗ ҫул хушшинче Чӑваш Енри 150 ҫын тин ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна хутшӑнса патшалӑхран пулӑшу илме пултарчӗ. Кӑҫал ҫак проекта малалла тӑсма йышӑннӑ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен документсем йышӑнаҫҫӗ. Эпир паян Йӗпреҫ районӗнчи Николай фермер патӗнче. Вӗсем шӑпах ҫак программӑпа виҫӗ ҫул каялла пулӑшу илнӗ. Выльӑх авланнӑранпах усранӑ. Икшер, виҫшер ӗне те тыткаласа пынӑ. Эпир ҫак ӗҫе пуҫӑнса кайнӑ чухне, конечно, упӑшкапа иккӗн кӑна ларса шухӑшламан. Ачасемпе канашланӑ. Мӗншӗн тесессӗн выльӑх пуҫӗ нумайрах тытма шутланӑ эпир. Выльӑх пуҫӗ нумайрах тытас пулсассӑн апачӗ нумайрах кирлӗ. Апатне тума, выльӑххине ҫав вӑхӑтрах пӑхма питӗ вӑхӑт нумай кирлӗ, ӗлкӗрмелле мар. Ҫавӑнпа та ачасемпе канашласа пӑхнӑ. Икӗ ывӑл пур пирӗн. Икӗ ывӑлпала ытларах калаҫнӑ ӗнтӗ. Хӗрӗ вӑл пӗрех выльӑх пӑхнӑ ҫӗртинчен ытла ним те апат хатӗрленӗ ҫӗтре ҫук. Ҫавӑнпа та ывӑлсемпеле канашласа пӑхрӑмӑр те, ывӑлсем атьӑр ӗҫлесе пӑхар терӗҫ. Ҫапла майпа 3 ҫул каялла Йӗпреҫ районӗнчи Пӑкӑян ялӗнчи Николаевсем ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна хутшӑннӑ. Ун чухне вӑл пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Ӗҫлеме пуҫлакан фермер тата ҫемье ферми проектсемпе Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви Раҫҫей конкурсне хутшӑннӑ. Тӑкаксен пӗр пайне федераци бюджетӗнчен саплаштармалла тунӑ. 3 ҫул хыҫҫӑн проектсем ӑнӑҫлӑ тесе йышӑннӑ, малалла тӑснӑ. Николаевсем витесене хӑйсен вӑйӗпех тунӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе вара трактор, пресс туяннӑ. Шӑпах ҫуллахи вӑхӑтра алӑ вӗҫҫӗн утӑ хатӗрлеме йывӑр пулнӑран выльӑх шутне ӳстерме тӑхтаса тӑнӑ вӗсем. Техникӑсем ҫӗмӗрӗлмесен, ҫанталӑкки парсан хатӗрлеме пулать. Ҫанталӑкки, чтоб ҫӗмӗр темскер ытлашши пулмасан ӗҫлеме пулать. Техникӑсем кивӗ мар. Иккӗшӗ пӗр ҫӗнӗ, пресс ҫӗнӗ. Ну, тепӗр тракторӗ те аптӑрасах каймасть. Николаевсем 36 гектар ҫинче выльӑх апачӗ туса илеҫҫӗ. Паян вӗсен сӑвӑнакан 15 ӗне, тӑваттӑшӗ пӑруламалла. Халӗ вӑтамран кашни ӗнерен 10-12 литр сӗт суса илеҫҫӗ. 19 тенкӗпе илсе каяҫҫӗ ӑна. Хак пӗлтӗрхинчен чакни кӑмӑла пӑсать паллах. Ҫуллахи вӑхӑтра сӑвӑм ӳсет, анчах ку та хака чакарать. Ҫапах та хальлӗхе пус ҫумне пус хушӑнса пырать теҫҫӗ фермерсем. Выльӑха ял кӗтӗвнех яраҫҫӗ, ӑна черетпе пӑхаҫҫӗ. Ҫур уйӑх Николаевсем, ҫур уйӑх ялти ӗне тытакансем. Галина Петровна профессипе зоотехник, Николай Степанович тракторист, кӗҫӗн кинӗ ветеринар. Хуҫалӑхра хӑйсем тӗллӗнех ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Эпир кашни ҫул ҫав грантсем илнӗ фермерсене пӑхса тӑратпӑр. Районсене тухса ҫӳретпӗр. Пӗлтӗр те эпир тухса ҫӳресе фермер хуҫалӑхӗсене пирӗн тӗрӗссипе каласассӑн ҫавӑн пек фермерсем кам вот укҫа илсе хӑйсен урӑх енӗпе темле усӑ курас енӗпе фермерсем пеккисем можно практически ҫуккӑ. Пӗр фермер пулса пирӗн пӗлтӗр, но анчах та вӑл вӑхӑтра пире укҫине тавӑрса парса эпир вӑл унпа ӗҫлесе пуҫларӑмӑр, вӑл чӑнах та укҫине илчӗ те, но мӗнле калас целевое назначение использовать тумарӗ, ҫавӑнпа та укҫине тавӑрса пачӗ вӑл пире, эпир тепӗр фермера укҫине куҫарса патӑмӑр грант укҫине. Программӑпа килӗшӳллӗн ҫамрӑк фермерсене 1 миллион та 100 пин тенкӗ параҫҫӗ. Пӗр пайӗ ферма тума е техника туянма, ытти кил-ҫурта хӑтлӑх кӗртме. Икӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле вӗсен. Укҫа-тенкӗпе ҫулталӑк ҫурӑра усӑ курмалла. Ӑна малтанхи планра ҫырса кӑтартнӑ пек тӑкакламалла. Фермерӑн пӗр ӗҫ вырӑнӗ ҫеҫ пулмалла, унӑн ҫак ялта ӗҫлесе пурӑнмалла. Ҫакӑн пирки проекта хутшӑнас текенсене семинарсенче каласа параҫҫӗ. Вӗсем кашни районтах, унсӑр пуҫне Агроинновации предприятире иртеҫҫӗ. Статистикӑпа пӑхсассӑн ҫав выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсене ытларах пулӑшу парса пынӑ те, ну, 100 ӗҫченӗпе ӗҫлекеннисене те пулӑшса пынӑ. Пирӗн ҫав Патӑрьел, Елчӗк районӗсенче ытларах ҫав сухан ӳстерессипе ӗҫлеҫҫӗ. Ун пеккисем те пулса, хранилищӗсем строить туса вӗсем малалла аталанса пыраҫҫӗ. Камӑн пысӑк лаптӑк ҫӗрӗсем пур, ҫирӗмшар, вӑтӑршар гектарӗсем лартса ӳстереҫҫӗ. Ҫавсене те пулӑшсассӑн эпӗ тоже лайӑх пуль тесе шутлатпӑр. Ӗҫлеме пуҫлакан фермерӑн хӑйӗн ӗнтӗ, конечно, он пулас пать, ҫӗр пулас пать тесе шутлатпӑр эпир. Ҫӗр арендӑра или собственностьра ҫӗр обязательно пулас пать. Унсӑрӑн выльӑх пуҫӗ ӗрчетме хальхи вӑхӑтра питӗ йывӑр. Техника пулсассӑн хотя бы какой-то, ну, минимальный набор техники те пӗр ханте пулсассӑн тата лайӑх пулмалла. Тата ӗнтӗ выльӑх пуҫӗ килте пур пулсассӑн тата лайӑх пулмалла. Ҫавсене те эпир ҫавӑн пеккисене суйласа илсе кам уже ӗҫлеме пуҫланӑ хӑйсен вӑйӗсемпе тата малалла аталанса пырасшӑн, ҫавсене эпир, конечно, поддерживать тӑвасшӑн. Мӗнпур документа ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пуҫтарса ҫитермелле. Унтан фермерсен проектсене комисси умӗнче хӳтӗлемелле пулӗ. Иртнӗ ҫулсене илсен виҫӗ ӗҫрен пӗри конкурс витӗр тухать. Ҫулсерен вӑтамран 50 ҫынна пулӑшу кӳнӗ. Ҫав фермер хуҫалӑхӗсем чӑнах та ӗҫлес текенсем пирӗн пата конкурса хутшӑнма килеҫҫӗ пулсассӑн, вӗсен пӗртак пулас пать хӑюллӑрах, хӑйсен ӗмӗчӗсене, шухӑшӗсене пире каласа парса конкурс членӗсене каласа парас пать, мӗнле малалла аталанса ӗҫлесе каясси пирки. Ҫавсене, конечно, эпир пӗрремӗш очередь поддержка паратпӑр. Ну, эп пӗлтӗр виҫӗ вӑкӑр усрарӑм, икӗ индюксам усрарӑм, 106 штук. И ӗҫре халь сокращение пулать терӗҫ те, и вара уҫас терӗм крестьянский фермер хозяйство. Ман техника енчен трактор пур, грузовой машина пур. Просто ферма строить тӑвасшӑн. Ферма строить тума укҫа илесшӗн. Ӗҫлесе пӑхчӑр тесе калас килет. Пӗр ӗҫлесе кайсассӑн ӗҫлеме пулать. Ну, малтанлӑха йывӑррӑн туйӑнать, конечно, эпир те, что ҫавӑн пек грант илсе ӗҫлесе каятпӑр тесе шутламан. Пӗрремӗш ҫул эпир пулнипеле, конечно, пире документсене чӑвашла оформить тунӑ чухне питӗ ун чухне йывӑрччӗ. Халь, конечно, районсем тӑрӑх хӑйсем тухса лерен агроинновацинчен килеҫҫӗ специалистсем, ӑнлантарса, вӗрентсе хӑвараҫҫӗ. А пӗрремӗш ҫул ун пекки эпир ун пеккине лексе курман. Пӗрремӗш ҫул пире йывӑртарах лекрӗ, конечно. Халь пӗрре туса курнӑ та маншӑн ӗнтӗ вӑл халь йывӑр япала темесеп. Оформить туса ӗҫлесе кайма пулать. Камӑн ӗҫлес кӑмӑл пур, тытӑнса пӑхма эп пӗртте ан чарӑнса тӑрӑр тесе калас килмест. Вӗсем те ӗҫлесе пӑхчӑр, пӗр ӗҫлесе кайсан ӗҫлесе кайма пулать. Йывӑрлӑхсем вӗсем хӑть хӑҫан та пур, пулаҫҫӗ те, но йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма тӑрӑшмалла. Качака сӗчӗ усӑллӑ, ҫакна никам та хирӗҫлемӗ. Пӗчӗк ачасене амӑшӗн сӗтӗнчен уйӑрнӑ чухне шӑпах качака сӗчӗ ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Анчах вӑл усӑллӑ ҫеҫ мар, тутлӑ та. Ҫакна пире Йӗпреҫ районӗнчи Путиловка хуҫалӑхра ӗнентерчӗҫ. А, Б ушкӑнри витаминсем, унсӑр пуҫне С, Д, Е, H, ПП. Ҫакӑ йӑлтах качака сӗтӗнче пур. Унсӑр пуҫне ҫак ҫимӗҫе тухтӑрсем операци хыҫҫӑн е грипран сывалнӑ тапхӑрта ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа, ӑна пурнӑҫ эликсирӗ теҫҫӗ. Пӗчӗк Упакассинчи Марушевсем ҫак чӑнлӑха республикӑра пурӑнакансем патне ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. 2008 ҫулта качакасем ӗрчетекен Путиловка агрофирма уҫнӑ вӗсем. Марушевсен йӑхӗ колхозсем йӗркеленнӗренпех хӑйсен шӑпине хуҫалӑхпа ҫыхӑнтарнӑ. Пӗртӑван Владимирпа Эдуард агрофирма уҫиччен йывӑрлӑхсем чылай пулассине чухланӑ паллах. Анчах ачаран ҫӗрӗҫӗпе пиҫӗхсе ӳсни, чӑтӑмлӑ пулни пулӑшать. Виҫӗ ҫул каялла акӑ качака сӗтне пуҫтаракан пулманран ӑна ӗне сӗчӗпе пӗрле хутӑштарма тивнӗ. 10-12 тенкӗпе пуҫтарнӑ ӑна. Халӗ сӗте Етӗрне районне тата Мари Республикине илсе каяҫҫӗ. Пӗр литрӗ 50 тенкӗ. Марушевсем хӑҫан та пулсан хӑйсен патӗнчех тирпейлесси пирки те ӗмӗтленеҫҫӗ. Халӗ вара тӗп тӗллев – сӑвакан кӗтӗве 500 пуҫа ҫитересси. Ҫавӑнпа та путексене сутмаҫҫӗ, ҫӗннисене туянса кӗтӗве ҫамрӑклатсах тӑраҫҫӗ. Кӑҫал сӑвӑнакан кӗтӳ 230 пуҫа ҫитмелле. Халӗ Путиловка кунсерен 300 литр сӗт сутать, ҫулла пӗр тонна ҫитет. Хӑшӗ-пӗри тутлӑхлӑ ҫимӗҫе кунтах килсе илет. Теприсем качака сӗтне хӑйне евӗр тутӑ пуррипе килӗштермеҫҫӗ. Хуҫалӑхра палӑртнӑ тӑрӑх вара ку пӑхма пӗлменрен ҫеҫ. Вӑл пӑхнинчен килет. Качака такисене пӗрле тытмалла мар, чӗннисене касса тӑмалла. Ҫавӑнтан килет. Таса мӗнле таса тытан, вӑл качака пек таса чӗрчун ҫук. Эп калап, вӑл пули-пулми япала ҫимест. Путиловка хӑй вӑхӑтӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх та тытнӑ. Халӗ пуҫӗпех качака ҫине куҫнӑ. Ку тупӑшлӑрах теҫҫӗ, вӗсен вара танлаштармалӑх пур. Качака валли апат сахалрах кирлӗ, сӗчӗ вара хаклӑрах. Унсӑр пуҫне вӑл хӗлле те, ҫулла та пӗр шайра. Качака апата суйласа ҫиет, ҫавӑнпа та питех чирлемест вӑл. Курӑк ҫине кӑларсан вара пӗр кӗтӳҫ те ҫителӗклӗ. Йӗри-тавралла сапаланмаҫҫӗ-мӗн вӗсем, ҫумӑнах ҫӳреҫҫӗ. Ҫынна та хӑвӑрт хӑнӑхнӑран кӗтӳҫрен хӑпмаҫҫӗ. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.